Nyob zoo, nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tau me muab taub hau tas zog, muab muab taub hau ces taub hau kub kub taub hau ces kub rau yav tsaus ntuj no ces nws pheej sawv sawv. Muab taub hau tas zog no ces txawm los nws ho tsis nyob thiab ces tshuav peb cov niam tub ces tsis paub coj mus muab tshuaj tsi los. Kub taub hau ho quaj quaj ib sij sawv ib lwm xwb. Ces kuv muab tshuaj rau nws noj rau, kuv muab tshuaj rau nws noj ces kuv ho muab cov niag pas las tej thiab ces ho tsaus ntuj thiab ces wb ho tsis tau luag pais tim oo maum thiab na. Tshuav wb niam tub nyob ces tsaus ntuj ces tsis tau luag mus li yom. Tau luag mus maum li thiab ces zaum ntsia me nyuam kub taub hau ces leej twg mob qhov no mob qhov no, sawv tsees los mus rau tod mus rau tod yom. Tej tus muaj mob li os cov phooj ywg, zaum zaum ib hmo ib hmo tias nws tsaus ntuj ces ob lub qhov muag no ces qi nti, qi nti ces rua tsis tau qhov muag li. Nws pw zoj ib pliag ces nws mus rov qab mob taub hau ces nws rov qab sawv tsees los no kom yus puag rawv yom. Yus puag rawv ces xyov li. Me ntxawm, yog kuv tus me ntxawm sab luaj li os. Zoo taub hau los tag kis me muaj ib tug nyuam qaib hu nws plig na. Los yog cas li thiaj los tus muaj mob tus av tub ntxawg tom no los ob niag nws tawm ib co pob me me daj daj me me ntau ntawm no yom. Me me cov pob me me no ces xyov yog pob dab tsi li yom. Ces kuv rhaub yug rau ntxuav los yeej tsis tau zoo, rhaub txhais koob rau los yeej tsis zoo, kuv muab cov tshuaj fab peb luam rau los nws yeej tsis tau zoo li thiab na. Pom tus me nyuam mob tas li os. Tus loj ces ho, tus loj ces mob taub hau ces ob lub qhov muag qi nti no ces sab sab li yom. Sab sab tas zog li ces pw tib tug khib khib dwb. Thaum nws tsis mob taub hau mas nws khib dwb, tab sis mob taub hau ces tsis kam kom pais, kom es mus ua si los yeej tsis kam mus ua si li os. Kom zaum twj ywm, kom yus ev rawv na, kom yus ev rawv ces phooj ywg tshuav ib leeg nyob tsev no ces tsaus ntuj thiab yog kuv coj kuv tus ntxhais pais maum tsis laib es yus tsis paub tsis tau mus yuav ib qho tshuaj rau nws noj li yom. Yus mus kuv muab lub nyuag pas las rau los rau nws noj ces kuj rov qab los pw ntsiag to no thiab, tab sis nws pw zoj chim ib pliag zoj ces nws rov qab sawv zoo yom, es kub tas zog no yom. Kub kub tas zog ces tsis laj li yom, tsis laj li thiab ces tsis paub mus nrhiav tshuaj tsi li os. Ces nyob ntsia ob tug me nyuam tsis paub mus muab tshuaj tsi rau li os. Tus paub tshuaj tsi ho qhia qhia rau kuv thiab na. Hmo no tsaus ntuj thiab ces kuv tsis tau coj tus me nyuam no Kuv kuaj li, kuv tus tub ntxawg los tawm pob ntau ntawd tsis ploj li, tawm tau ib as thiv no thiab yom. Ces kuv tus nkauj mim no ces muaj no kub taub hau ces pw zoj sawv tsees, pw zoj sawv tsees ces xyov yog ua li cas li, kub txij txhais tes no, kub txhais tes no. Txhais ko taw no no ces tsis kub lawm yom, txhais ko taw no tsis kub ces kub txij txhais tes no rau saum taub hau xwb ces xyov yog ua li cas li. Yog los xyov yog poob plig los xyov yog muaj ib phaum mob no yom, yog muaj ib phaum mob los xyov yog poob plig li, tsis paub li no. Ces coj nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg ho los nrog kuv tus ntxhais wb nyob ib chim thiab seb nws taub hau puas laj thiab na. Nej ho los caum caum kuv tus ntxhais wb thiab ho. Yog tias hmo no tsis laj li ces ntshe tag kis wb yuav mus muam tim xub xa las na, tiv seb los ho yuav muab tshuaj dab tsi thiab yom. Tias kuv muab tshuaj rau los tsis ntxim li na yom, muab tshuaj rau noj los nws tsis ntxim li ces tsaus ntuj zus ces quaj quaj no ces qhov muab tshuaj rau noj ces nws pw ntsiag to li no thiab yom. Ntawd na, ua tsaug nej lub sij hawm nej los caum caum kuv thiab os, es nej pab twb paub qhia, paub tshuaj tsis los pab qhia qhia thiab vim tias nws kub rau yav hmo ntuj no ces yus tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm thiab no yom. Nruab hnub ces nws kuj nyob nws thiab, hmo ntuj ces kub taub hau tag zog yom. Ces nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg nyob saum huab cua no leej twg ho paub yam twg los qhia qhia los thiab na yom. Qhia tshuaj ntsuab los kuv mam li mus de los qhwv thiab yom. Ces kuv tsis paub tshuaj dab tsi li, kuv tsis paub tshuaj dab tsi li os. Es peb mam ho sib ntsib dua, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb.